Kardom kadokave aphan seme chorolo, arnivang neli video along nangkelang nangvardom aphan. Pini neli kopi tesi video selam nangkoklo pute nanglitum seme theklongpo. Karbi Anglong along ke asap bak alam ta chethang dut titi. Non malom Karbi Anglong along chethang nai lake census along, mane Karbi atum adhorom kosonsi kachepidunji ma pu, amen chepidunji ma, Honghari ma, mate Hemphu ma, mate Barithe ma pu. Laso alamsi Karbi Anglong adang toke kru-anglo. Lasi neli ahin pen seme laso alamthe along asapso alamthe chepaklang nangji pusi labangso video selamlo. Lasi nangtum seme kecheng pen jut a-video langnon, neli kopi pisi kaningje ma, kopine kipu kechokche do pute nangtum comment along le nangpakengdun iknon. Karbi Anglong along non lason alam keklang ro kopi athelo. Kethek tong kethek varet ma, mate kilu tong kilu varetlo. Neli non anta buji damjelo. Athe Honghari pu lake non pini penap le amen kachi-erlo pu kali, Honghari pu lake aphrang Karbi nangplanglo pen Honghari pusi amen kachi-er. Lapen neli seme aphrang phrang seme chinilo, arjudonglo Honghari pu. Seme Hemphu pen Barithe tho labang ke pini penap patumi, patumi pini asonsi amen irlok asonlo. Ahoklo Hemphu ta arjudonglo he, Hemphu ta arjudonglo, Barithe ta arjudonglo. Sitame laso amen lake aphrang ke an chethang-e, Honghari abang la aphrang penlo. Dorok Karbi hijan ke dhorom lo charju pu seme nangli kopi dhorom lo pute Honghari ma, mate Christian lo pute Christian, netum Honghari pu lason di kachipudun joi pikpik. Seme non abang ke isi manghu melo, non pining ma census along abang ke Karbi atum la Honghari abang chetokte si Hemphu abang he chetok nangpo. Lasi laso along bang ko-an atum si kachedon unji. Neli matha ateng pute hala Honghari pu along abang ke do-oji. Athe lake aphrang pen seme Honghari pu ke kachi-er tanglo. Hemphu pen Barithe pu lake, lake majok ta kroikre bon neli matha ateng ke. Inut banghini do he. Lason keklang ro, lake isi ani kachepathe, mate kethek kachekrong pu system lo. Hemphu tokvek nangpo pu ke lake netum si kaningjepo, la netum alam kroi nangpo pu angtheklo. Lasi Honghari anta chematha nangpo. Nangtum aphrang adhorom amen karjume ma, non ke-irji adhorom amen karjume ma. Aphrang Honghari lapen non abang ke Hemphu Barithe pu. Lasi lason thom angbong pen nangtum chongvai non. Christian abang ke chongvai jok toro, labang ke Christian, Christian dovetlo. Non neli seme Christian lo. Amatsi thang kesung vedetlo. Oh, Christian, Christian tokdun lokpo achoklo. Seme la Honghari atum abang ke non abang ke kamatha di asapso gorom hoilo. Athe kolo abang si tokdunji ma. Hemphu ma, mate Barithe ma, mate Honghari ma pu lason thom dokok, amatsi penang atum ke laso pen ajok ta kamatha isung do. Lasi neli ahin pen kaningje abang ke Honghari tokvek nangji, pen Hemphu tokvek nangji, Barithe tokvek nangji pu neli thang kipuji ajakong ave, seme lake rat atum chinilo. Lasi lahai ke lam ta kalima pusi neli matha. Athe aphrang pen seme la Honghari pusi amen kachi-ir ke-ong pusi non seme lasi ke-ongji ma pusi neli matha. Lasi lahai alam vekvok nge di news pi seset pen Karbi Anglong adang pachethang varet ta nangne ma pusi neli matha. Athe Honghari pu ta khei no kali di, Karbi atum Honghari pu angse lo sapta non ta Honghari pu chipulo. Lasi lahai Hemphu Barithe, ahoklo Hemphu pu ke lake isi arnam, arnam hala amen lo Hemphu arnam. Seme Honghari pu lake, Honghari pu Karbi atum an adhorom aso Honghari pulo. Honghari pu ke arnam, arnam kali lake. Isi Karbi atum, Karbi atum hedi la Christian abehre an ke Honghari pulo. Seme la Hemphu abang ke arnam lake. Ha Christian arnam aphan Hemphu pudetlo. Honghari arnam aphan Hemphu pudetlo. Lasi la Honghari pu abang si ketok ke-ongji neli matha ateng ke. Lasi neli kopine kipu chokche do pute nangtum comment nangpakeng tha, neli abi selam ningjelo, pini video nangtum aphan pachini ke la-an lo.